Good morning. Pini Ladakh. Isi ning arong alam bang galah lo. Jadi tum kapre kai pen ado Ladakh. Kasih Indian Army long. Alang tum orang ke claim. Lapen alang tum service long. Cipiduk sih metang abdia long riapan claim lo. Lapen non bangke kipetang lo latum bangke. Kasih latum bangke non bangke kisang apor lo pension lo lasi. Pini isi ning arong alam bangke Ladakh itu local Karbiang Long district pen. Saya selo. Kapre khai do dak bodo do di masada do lapen kuki da do lapen itum Karbi lapen Nepali da do Adivasi kote da do alang tum lapen Tiwa da do lason se Assamese tum da do dak Khilonjia Assamese tum rasila puson alang tum qualified un theke lage tum han isi beta ke me ang thek posini lipen apaklang pon lapen pini bangka dak tum ninga rong pen tum thangle pipijir pon mo vedas dame isi poho pen Karbi poho pen si alang tum han pon lo Nasi alang tuman akiru pilo, nasi non bangke nili tumahin pen ke isi alang tuman bang alang tum kesang lo posi nili tumahin pen kacuning di nona bangke lah lo kesang kali lah. Mane there are so many things to do. Matang along ria pan alang tum ke claim ke damia pan dupik lang posi nili pin pen cuning report de society pan ke claim konang ji la pen rong rupa to kabe isi Karbiang Long aparman isi hedung aka malang tum claim pon po ba claim pon theko posi nilin pen tabe alang tum han chuni ko kasi alang tum mangbong pen non minut ba lampe isi ba din anyone from your side take your time